Halo guys, gue akan menampilkan video terbaper versi Minang. Jangan lupa like, comment, and subscribe video di bawah ini. Dan video yang pertama adalah dipandang-pandang adia samakin rancak juo sasalan denai talang mek datang Allah bajadi adia jo urang kijanglah lape onang karimbo painan indah kabaliak lai tinggallah denai baputiah mato marato iung tuang si badan diri tinggallah denai baputiah mato marato iung tuang makan denai tak lama lalu acok tak singkat adia tarayah dalam mimpi nyato antah pabilo larek denai nanti itulah kumpulan video terbaper versi Minang dari gue guys. Dan jangan lupa subscribe video di bawah ini. Dan jangan ketinggalan di channel Arya Irawan. Terima kasih.